Us racomandi Febe, nestre sûr, che cumò e je diaconesse te glesie di Cencre. Viodêt di fâi un bon acet tal non dal Signôr, come che si conven ai sants, e di dâi une man in ogni cuestion là che e vedi di bisugne di vuatris. Parcè che jê e à viodût di tancj di lôr in tancj câs, ancje di me. Saludait Priscje e Acuile, che a àn lavorât cun me in Crist Jesù, par salvâ la mê vite. Lôr a àn ufiert il lôr cjâf a la spade. No ju ringrazi dome jo, ma dutes las glesies dai paians. Saludait ancje la comunitât che si dadongje in cjase lôr. Saludait Epenet, che i vuei un ben di vite e che al rapresente las primiziis da l'Asie ufiertes a Crist. Saludait Marie, che e à scombatût tant par vuatris. Saludait Andronic e Junie, de mê stesse gjernazie, che a son stâts in preson cun me. Si son fats un non fra i puestui e si son dâts a Crist prime di me. Saludait Ampliat, che i vuei propit un ben tal Signôr. Saludait Urban, nestri colaboradôr in Crist, e il gno cjâr Stachi. Saludait Apele, che al à dade buine prove in Crist. Saludait ducj chei de cjase di Aristobul. Saludait Erodion, de mê stesse gjernazie. Saludait ducj chei de cjase di Narcîs, che a son unîts a nô intal Signôr. Saludait Trifene e Trifose, che a lavorin pal Signôr. Saludait la mê Perside tant cjare, che e à fadiât un grum pal Signôr. Rufo, l'elet dal Signôr, e sô mari, che e je ancje la mê. Saludait Asincrit, Flegont, Erme, Patrobe, Erma e i fradis che a son cun lôr. Saludait Filolic e Julie, Nereu e sô sûr, Olimpie e ducj i sants che a son cun lôr. Saludaitsi un cul altri cu la sante bussade. Us saludin dutes las comunitâts de glesie unides in Crist. Us racomandi, fradis, di stâ vuardâts di chei che a inviin divisions e stralencs cuintri de dutrine che o vês imparade. Stait lontans di lôr. Di fat, int come lôr no servissin Crist, nestri Signôr, ma il lôr tornecont personâl, e cun peraules lissotes e cun promesses di benedizions a imbroin il cûr de int a la buine. La vuestre ubidience e je cognossude pardut. Cussì o gjolt par merit vuestri, ma o vuei che o sedis savis tal ben e libars dal mâl. Il Diu de pâs al sfracaiarà Satane sot i vuestris pîts in curt. La gracie dal Signôr nestri Jesù Crist che e sedi cun vuatris. Us salude Timoteu, gno colaboradôr, Lucio, Giason e Sosipatri, de mê stesse gjernazie. Us saludi dal Signôr ancje jo, Tierç, che o ai scrit la letare. Us salude Caio, che mi à losât, e duta la comunitât. Us salude Erast, che al à la casse de citât, e il fradi Cuart. A di chel che al à il podê di sigurâus, seont il Vanzeli che o predicji e il mieç di Jesù Crist, seont la rivelazion dal plan misteriôs tasût dai secui eternis, ma pandût e fat cognossi cumò mediant des scritures dai profetes, par ordin di Diu eterno, a ducj i popui, par che ubidissin a la fede, a Diu unic sapient, midiant di Jesù Crist, la glorie tai secui dai secui. Amen.